Tubaye ikaze inshuti mudukurikiye kuri channel yacu Umubanji TV. Tubahaye mwaramutse abandi ni mwiriwe bitewe naho muherereye ku migabane y'isi itandukanye. Turi ku minsi 16 y'ukwezi kwa gatanu umwaka w'2024. Uyu ni wa mwanya rero tubagezaho update y'amakuru. Na makuru turi buze kwibanda mu bice bigiye bitandukana bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko turibanda mu burasirazuba bwayo. Aho ku munsi w'ejo muri Masisi General wa M23 wa Baudouin Ngaruye akomeje ibiganiro bitandukanye mu bice bitandukanye muri territoire ya Masisi, naho imyiteguro y'ingabo za SADC na FARDC mu kibaya cyo muri territoire ya Nyiragongo irarimbanisha. Muri Rucuru hakomeje kubera imirwano mu bice bitandukanye bigize territoire ya Rucuru. Turaza kubageza n'ahandi hagiye habera imirwano. Turanyarukira muri Sud Kivu, hari amakuru menshi ahavugwa. Umugwa mukuru wa Kinshasa ku munsi w'ejo President Felix Tshisekedi yabonanye n'ukuriye Kiliziya Katolika Bwana Floribert Ambongo. Hari byinshi baganiriye. Naho muri Ituri haravugwa urufu rw'abantu 20 bakoze impanuka y'ubwato. Naho andi makuru turi buze kugarukaho najanye n'inkuru itangaje ya Ministre Muyaya, umuvugizi wa leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Reka rero amakuru yacu tuyahere muri territoire ya Masisi. Muri territoire ya Masisi haravugwa ibiganiro bitandukanye bigize biri kubera muri territoire ya Masisi, aho biyobowe na General Baudouin Ngaruye wa M23. Nyuma yaho ejo yari za Kinigi, ku munsi w'ejo yari muri Masisi aho bita za Kanyenzuki. Nanone yarahavuye akomereza aho bita za Rubaya. Nanone murabizi ko Rubaya ariho haheruka kubera nayo meeting yari yobowe na General Byamungu Bernard. Rero muri ivyo biganiro akomeje gukorera mu bice bya territoire ya Masisi, nuko akomeje kwiyunga ingabo nyinshi za Wazalendo na FARDC bakomeje kuyoboka AFC cyangwa se M23. Nyuma yaho aviriye ejo muri Kanyenzuki, yerekeje nanone muri Rubaya akongera kwakorera ibindi biganiro. Murabizi ko ejo bundi yari za Kinigi, nanone kubiri gahunda y'ibiganiro n'abaturage batandukanye, ndetse muri ivyo biganiro hakomeje kugaragara ingabo nyinshi za Nyatura na FARDC zikomeje kuyoboka uyu mutwe. Naho andi makuru avugwa muri territoire ya Nyiragongo nuko hakomeje imyiteguro y'intambara. Ku munsi w'ejo hagaragaye ibifaro by'intambara bya SADC aho byitegura kurasa iri axe ya Nyiragongo hariya bita mu kibaya. Muri izo mbunda zagaragaye n'ibyo bifaro biravuga ko ari ingabo za Afrika y'Epfo zakomeje kwazenguruka zitegurira kugwana. Nta ntambara iraba muri kariya gace, ariko no kuvuga ngo umwanya wari wose intambara yaturika muri kariya gace. Naho muri za Gatare haravugwa isubiranamo rya APCLS na Banyatura, aho basubiranyemo. Mu byukuri tukaba tutaramenya impamvu, ariko usanga ari ibyo babanyaza abaturage kenshi nibyo bapfa bagasubiranamo bakarasa. Rero nuko byagenze muri Gatare. Reka tunyarukire muri territoire ya Rucuru. Muri territoire ya Rucuru ku munsi w'ejo mu gitondo habereye imirwano ikomeye, aho ingabo za FDLR na Nyatura na FARDC ndetse n'ingabo z'abarundi bagabye ibitero za Rwindi na za Kikuku. Imirwano itari yoroshe, mu byukuri baharwanye umwanya muremure, ariko izo nzira zose baje baturukamo ingabo za FC zarabirukanye rwose, aho batakaje abasirikare bakomeye benshi. Haguye ingabo za FARDC
n'iz'abarundi ndetse n'iriya mitwe yindi na za FDLR, ingabo nyinshi kabisa zitagira uko zingana. Muri ibyo bice baje babateyemo hose nta na hamwe bambuye M23, ahubwo M23 yarabirukanye ibarenza ahasaga ibirometero 3. Ahandi habereye imirwano muri turiya duce ni henshi hatandukanye muri kariya gace, naho nyuma y'ako FARDC inaniriwe, FARDC muri biriya bice nyuma y'iviriya za Rwindi, General Chiko Chitambwe ananiriwe, yahaje General Kabundi, ariko nawe ibiri kumubaho n'akaga, kuko urugamba rw'ejo yarutakarijemo ingabo nyinshi zikomeye ndetse banahafatirwa n'ibikoresho bya gisirikare. Ariko mu by'ukuri ubona nubwo Kabundi yaje yivuga imyato kuko ruriya rugamba arutsinda, ariko ntibizamworohera kuko yatangiye gukubitwa inshuro, aho ku munsi w'ejo yahatakarije ingabo nyinshi ndetse ahamburirwa n'ibikoresho bya gisirikare. Naho ahandi habereye imirwano ni za Gashuga werekeza za Mukoto, ni muri biriya bice nanone bya za Rucuru, ariko hose barahirukanywe, nta na hamwe bagize icyo bakora. Muri biriya bice byose baje bava barahirukanye M23 ndetse ibatambutsa n'ibice yaje iturukamo. Reka tunyarukire muri ntara ya Sud Kivu. Muri Sud Kivu muri territoire ya Fizi haravugwa iraswa ry'abantu, aho umusirikare yasinze yirara mu baturage arabarasa hakomerekamo 3. Kubw'amahirwe ntabo amasasu yabashije guhitana, benshi bahunze ariko hakomeretse bakeya muri abo ngabo. Naho ahandi havugwa byinshi bitandukanye, nuko umugwa mukuru wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariwo Kinshasa habaye umonano hagati ya Perezida Felix Tshisekedi n'uyoboye Eklezia Katolika bwana Cardinal Floribert Ambongo. Baganiriye byinshi, ni nyuma yaho igihe kirekire Perezida yifuje kubonana n'uyu mugabo, nyuma yaho Cardinal agiye agaragaza ibitagenda, yagiye atangaza byinshi ndetse haca amatangazo amushinja cyangwa se amutera ubwoba, kuko ibitewe n'amagambo akoresha ko bazamuviramo kumufunga. Ariko ku munsi w'ejo bagiranye ikiganiro, nubwo ibyo baganiye bitaraje hanze, ariko ibyo baganiriye Cardinal yamugaragazaga ibitagenda ntiyabiciye ku ruhande. Yamubwiye ko ibyago Kongo ifite biterwa n'imiyoborere mibi iri muri Kongo, n'ubundi amagambo akomeje iminsi atangaza n'ubundi niyo yasubiyemo, amugaragariza ko igihugu rwose kiri gupfa bitewe n'imiyoborere mibi ikirimo. Biratangaje kuba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo amezi ageze muri 6 batarashiraho guverinoma izafatanya na Perezida Felix Tshisekedi kuyobora igihugu. Mu by'ukuri utuntu udusha dukomeje kubera muri Kongo, aho Perezida arahirira kuyobora igihugu hagashira amezi 6 atarashinga guverinoma. Kongo rwose ikeneye impinduka mu buryo bwose bushoboka. Naho andi makuru twari twababwiye tubabwira nuko Ministre Muyaya nyuma yo kuza muri wa muhango wo gushingura abantu baguye mu kambi ya Mugunga barashwe batewe ibibomba, igitangaje kandi umuntu yanakwibazaho nuko yatangaje ko ico abona amahitamo asigaye nayo gukemura intambara hakoreshejwe imbaraga za gisirikare. Ariko ikintu gisekeje kandi kinatangaje nuko yatinye kurara muri hoteli, aracika rwose arara ahantu hatazwi, bitewe ngo nuko yikangaga imirindi ya M23 ko bamusanga hariya bakahamwicira. Reka tuje muri Ituri haravugwa impanuka yo mu kiyaga ca Albert, aho hapfuye abantu basaga 200 bazize impanuka y'ubwato. Naho andi makuru avugwa hanze ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nuko i Nairobi muri Kenya bakiriye Perezida wa Uganda Yoweri Museveni Kaguta, yakiriwe na mugenzi we Perezida wa Kenya bwana William Ruto. Mu biganiro
baza kugirana ni ukureba kunoza imikorere ijanye no kuzahura ubukungu bw'ibihugu byombi. Akigera i Nairobi yakiriwe n'umunyamabanga mukuru muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga Bwana Musalia Mudavadi. Baraza gukorana ibiganiro bijanye no kwiteza imbere n'amasezerano ajanye n'ivy'ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi. Reka rero tubashimire mwebwe mwese mudahwema gukurikira ibiganiro byacu, tubibutsa gukanda subscribe, gusharinga ibiganiro byacu, kulayikinga ndetse na comment. Mugire ibihe byiza, amakuru yacu nakagaruka.